Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Aime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patria Davis, Isidro Maria, Erico Mariano, Angelina Amparo Felicidad, Melanio Paulino, Patricia Among Osegiao. Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Juliad, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severa, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godolfredo, Taya, Getulio, Lucina, Eduardo Calma, Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Maria, Isidro, Jerico Mariano, Osalito Castro, Rapi, Feliciano, Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Jose, Juanita, Nora, Renato, Victor, Isabel, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Nestor, Aurea, Lucilia, Corazon, Elena, Ernesto, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marvic, Antonia, Elois, Edsa, Lina, Crescenciano, Consolación, Felipe, Leonica, Consolación Manalos, Angelo, Arnold, Elohio Pangan, Dionisio Cuenco, Leodes, Polipicario Malig, Amelia Coronel, Gerardo Ocampo, Victor David, at karing maldang kaladwaking pulkatorio, lalong-lalo na karetang alanang makaganaka karela.
pantaya kaya maniwala meyaking halangang ka. Sinubli ang mebye, exurexi. Pakatipon tamo, kilagyo na ning ipa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. In grasya na ning sinuplime, biya ginu, mantabe sanang parati. Kaya kayo nga. At kay kaante mo rin. Maya paabak po, kaya kayo nga. Maya payabak mo naman po. Kaniting kapito ng aldo, ning oktaba na ning pamanyupling mebye, damdaman tayo kaya katamong ebanghelyo ng makananong ingginong sinupling mebye. Tutubod na laring kayang alagad, pangkanita ipanaral da ing maya pabalita king mabilugayato. Kay batdeng ikit karing pamipakit na, kay batdeng pisyag reting menakit king pamanyupli ng mebye. Ngeni agyaga na lang ipanaral niya, ing maya pabalita king mabilugayato. At ban kanita maging karapat dapat tamong magmasusi kaniting misteryo ng Kristo, ganakantala pamot si siya di kaya katamong pamikasala, at anyawaran tamo ing lunos at kapatawaranan ng Diyos. Ginu, ika ing alang-anggang pari ning bayong tipan Gino pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo, ika ing mitalakad ke kami antimong mabiebatu king banala templo na ning Diyos. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Gino, ikang ginawa ke kami kabalen ding banal ning kayarian ning banwa. Gino pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Itala na katasana ang gaking pie alang angka. Amen. Gloria in excelsis Deo.
panem nostram. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Et in terra, vox hominibus. Et in terra, vox hominibus. Quoniam tu solus sanctus, solus Dominus, tu solus salvissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Et in terra, vox hominibus. Et in terra, vox hominibus. Manalangin tamo. O mapamakalulong ipami, pauli ning maragula grasya mo, para kalad mo ring sasalpantaya keka. Lingusan meking lugod mo ing balen a pinili mo. Banding sablang berian mong libayit pasibayo, king kapamila taning binyag, kamtanda keka ing alang angkang pie. Itiadwan mi kapamila tanang Kristong kinumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ring dapat ding apostol. Ding galame ni Sanhedrin, may nga patingangas la, inyang ikit da intepangan dalob di Pedro ilangwan. At inyang nga balura kindeti karaniwan lang taong matas sa pegaralan. Kanitara akilala, king deti, meging kayabe-yabe na lang Jesus. Dapot, alalang malyaring asabing laban karela. Paulyaning akakit de mismo, iting kinaya pataw, at syukarin kasiping dari Pedro ilangwan. Inya inutos dalang meko, king sala ning konseho, at kalwalda, mi papagpulong la, metong at metong. Nano indaptanta karing taong deti, ngarang kukutang ding sablang tao keti Jerusalem. Balura king ila ring dinapat, kaniting mala, at etamu malyaring alinga diti. Dapot, banang lalong mikalat karing tao, iting pisasabyan, tantuan tanalamong ena magsalita, kenuman king lagyo ng Jesus. Inya pepayaos dalang lungob pasibayo. At sinabi rakarela, king eno magsalita o tuturo, king makanano pamang paralan, king lagyo ng Jesus. Dapot di Pedro ilangwan, ngarang may kibat karela, ikayo na mismo ing matol, nung isano ing matulid arapaning Diyos. Ing maminto kami kay kayo, o meminto ke king Diyos. Uling ke malyaring magsalita tungkol king ikitmit dimdam mismo. Ing konseho, lalo ralang tintuan matibe, at kaybat binulos dala, alalang ikita matulid para parusan dala, uling ding sablang tao, pupuryan de ing Diyos, pauli na ning may palyari. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat.
Pasalamatan da ka Ginoo, uling pekiramdaman mo ko. Ulitan tayo po. Pakiramdaman da Ginoo, uling pekiramdaman mo ko. Pasalamatan niya yung Ginoo, uling mayapya. Alangangga ing kayang pakalulo. Ing Ginoo yung kakong sikanan at dalit. Ya ing migligtas ka na ako. Kukulisak lang mipnong tula at tagumpe. King karinan ding banal, pakibat. Pasalamatan da Ginoo, uling pekiramdaman mo ko. Ing kayo payaning Ginoo, ing migwagi. Siplala na ako ning gamat ng wanan. Ing kayo payaning Ginoo, migwagipin. Eku malawas mate, nune mieku. Bakong apatuyag, ing kayang dapat. Uwa, pero sana akong maralas ning Ginoo. Dapat enaku pepabustan mate, pakibat. Pasalamatan da Ginoo, uling pekiramdaman mo ko. Ibuklatyo ka ako di pasbol ning kabanalan. Lungubkot pasalamat king Ginoo. Iti yung pasbol na mismo ning Ginoo. At nun lula-lulob ding banal. Pasalamatan da ka Ginoo, uling pekiramdaman mo ko. At ika ing migligtas ka na ako, pakibat. Pasalamatan da Ginoo, uling pekiramdaman mo ko. Iti ay ingaldo at tinatag ng Ginoo. Aldo yang makalingwan, pagsayantay at pitutulan. Ing ginumantabe yake kayo, At keka ante mo rin, pamamasa king maya pabalita ag pangkang Marcos. ligaya keka o Ginoo. Kanita mo ring abak kamaranon ning Domingong pangasubli ng Mebye Jesus. Pepakit yang mumuna kang Maria Magdalena, ing babaeng linigtas na karing 7 demonyo, amenalipan kaya. Kay ba't i Maria pintalanala at belitanan ning alagad ng Jesus. Disna na lang malungkot at manangis. Inyang dimdam da kaya king i Jesus mabyeya, at pepakit yakeya, ere buring paniwalan. Kay ba't naniti Jesus pepakit ya king aliwang paralan, karing adwang alagad kabang maglakad lang menibatan Jerusalem. Migbalik la at belita karing kayabera ing milyari. Tapot ilaman, era peniwalan. Katataulian pepakit ya Jesus karing 11 metong, mismo kabang mamangan la. Pengamanwa na la, pauli na ning kaya landang kasalpantayanan, at ning kesya sandang buntok, at uling elabisang maniwala karing menakit kaya, kay ba't ng sinupling mebye. Kay ba't sinabi ng Jesus karela, umeko king mabilog ayato, at panaral yu ing mayap abalita, karing sablang tao. Ing maya pabalita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po, maya paabak, kaya kayongan. Maya payapak mo naman po. Kaniting Aldo, yapin niya ing kapito ng Domingo, kapito ng Aldo, ning kapag masusyan tamo king Oktaba na ning pamanyubling mebye. Octave means 8, 8 Aldo, pami kaba-kaba, ning kaya katamong selebrasyon na ning pangasubling mebye.
Bukas will be the last day. Ing kawalong aldo, bukas at pagmasusyan tayo, ing kadwa ng Domingo ning pamanyubling mebye, o mas kilala tayo king aus a Divine Mercy Sunday. At kaniting aldo, ing kakatamong ebanghelyo, ing ginu, papalto na ing kayang sarili kapamilatanan ning metong apanabilin. Muntako king mabilog ayato, at ipanaralyo ing maya pabalita, karing sablang tao. Ngeni ing paralan na ning pamanhubod na ning ginu. Ewari at tandanan nyo po, anyang tinubod no ring 12 alagad, alakong dadalan nanuman nga na. Kaya rin ang tinubod ding 12, tinubod nala naman, ding 70 adwa ng alagad. Ban kanita magpakayap masakit, munta ka ring balen, at kay ba't magpalako demonyo, at kay ba't sabyan daking ing pamag-ari na ning Diyos, malapit ne. Ngening sinubliyang mebye ing kinututubod na lamo naman ting kayang alagad. With courage and enthusiasm, tutubod na la ating tubod ing panabilin na munta kayo king mabilo gayato at ipanaralye ing maya pabalita karing sablang tao. At nanong maya pabalita ing pwede tamong ipanaral karing tao puntalan tamo king mabilog ayato. Iti alang aliwa nune ing pamanyubli ng mebye ning ginu. Ing pamanyubling mebye ning mete pagasa. Ing pamanyubli ng mebye ning mete pangarap. Ing pamanyubli ng mebye ning mete likod. Ing pamanyubli ng mebye ning kapagkumbaban. Ing pamanyubli ng mebye ning kapatawaran. Ing pamanyubli ng mebye ning ganakaampong kayapan. It is actually the message of gospel. Go and preach the good news. In good news, yapin ikristong sinubling mebye, mabiyang mabye busal tamo. May nagumpeya king kamatayan, at ngeni pagdala na katamong bayong biye. At ing bayong biye ay ito, biyayang mipnong pagasa, biyayang mipnong sigasig, biyayang mipnong sikanan. Anyapin, nung sasalpantaya tamo kang Kristo, itamong sablang lalapit king pisamban, itamong sablang lulub, itamong sablang magadi, itamong sablang makisan metong karing kapag masusyan, karing liturhiya, ang gana king Eucharistia, o yan ing papasyag tamo, o yan ing babakalan tamo, at o yan ing umenang pabit-bit kaya katamo ninggin. Anyapin nano ing palagi ng sasabihan ning pari, potang kayari na ning misa, ing misa mayari ne, o mena kayo, king kapayapa ng Kristo. Ing misa mayari ne, magsaya kayong babalita, ing sabla, king mabilog ayato. Uling sana ing anggang kimtan, ikit, ing sablang dimdam tamo, yamu mayayari king sarili tamo. Nune, mipapasaya, mipapagkalubya, mipipiyeya. Anyapin, ing metong karing mission tamo, anting Kristiyano, is to become a living witness. Mabye patutu, na agyang nanong sabyanda, ring alang kapaniwalan, itamo patutuanan tamo, itamo ing ebidensya, itamo ing konkretong patutu, karing sablang papasyag na ning ebanghelyo at ning amano na ning ginu. Na sana itamong sablang manakit at makaramdam kapamilatanan ning pamikasan metong tamo king Eucharistia, agyo tamong patutuanan ing sablang sasalpantayanan tamo. At karinya mag-umpisa at manalumpakan ing kaya katamong kasalpantayanan. Potang agyo mong manalakaran at agyo mong ipasyag mipnong sigasig at tapang ing sabla tamong paniwalan. That we become the living witness and a concrete evidence of what we believe. At anyawaran tamo ngeni ing grasya na ning Banal na Espiritu, ing sana
Di na nakatamong sika ng lub, ampo pang tapang. Bangkanita agyu tamong talakad, king arapan da, dingdakal, as a living witness and as a concrete evidence. Amen. Kapatad, pusal ning tula ang ponsayang pawagan ning Pasko. Taimtim tamong manalangin king Ginong Diyos, banong makanano ng malugod peki ramdaman ning panalangin, ampon panigapuna ning anak na. Makanyan namo namang burian lingusan ning kekatamong kalukan, ampong kapagkumbaban. Karing balang panalangin nga tamong makibat, Gino pakiramdaman mula ring panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo la, ring panalangin mi. Para ka rin pastol ding kaladwata mo, ban ingkawan na penibala na karela ning maya papastol. Panimunan de king sipagan, ampon kalingapan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la, ring panalangin mi. Para king mabilo gayato, ban mag-ari kaya, ing kapayapan na pagkalob ng Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la, ring panalangin mi. Para ka rin kapatad tamong daralan kasakitan, ban ing lungkot da, miyalilan tula, tulang ena na maala ko karela ning ninuman, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la, ring panalangin mi. Para ka ring parokya tamo, bayang maging matibe ng talapatuto, ning pangasubli ng Mebye Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la, ring panalangin mi. Yabe tayo ka rin kay katamong panalangin, ng kaladwan ng kay katamong Santo Papa Francisco. Tanggapan niya sanang adwang gamat ning ipa, ing maluka ng alipan, king panyatang nakarinpanwa. Ipanalangin tayo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo la, ring panalangin mi. O Diyos ay pami, balumi, king bien ang kasalukuyan ning tao, pagaryane ning miyayaliwang kalipitan ng pon kasakitan. Tingiran mo sana ing kayadwanan daring sablang talasuyo mo, at tanggapan mo sana ing dalungampong pengakura, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Sablang bansaga wala, adning ginuro.
Manalangin kayo kapatad, baning kay kayo at kanakong daon matanggap la arapaning Joseph pang mayupayang tuto. Tanggapan na isana ning Ginoy tindaon karing gamat mo. King kapurian po ni kaligaya ning lagyuna. King ikasaplata mo, king mabilog ng banal a kapulungan. O manuguday pami, parati mo kami sanang pagkalaman tula, king kapamilatan dareting misteryo ning kaligtasan mi. Pasignangan mong parati ing kasalpantayanan mi alang-alang kareting kasopan abinyemo, para king alang-anggang pangakapos. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristo, kinumi, Amen. ginuman tabe yake kayo, At keka antimurin, itasyoring pusoy, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayong ginuwa Diyos tam. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon lukarin man, o ginu, lalong-lalo na kaniting panahon, amiyayin ni Kristo ing Paskwan. E napikakunwan dinawon ing sarili na parake kami, at pamilatan na kaming alangpat na king arapan mo. Bistaman mi dawon niya king sakrifisyo, dapot ngeni ing korderong miyayin king krus, mabyeya kapilan man at namate pasibayo. Inyasa at maglapo king tulang daralana niting Paskwa, ring sablang tao king mapilo gayato magsayana, at timurin ding sablang upaya ampong anghel ning banwa. Daralit laking ligaya mo alang tok ng ngamingan ngening masayang kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Lenis in cieli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Ikapit ing banalo ipa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Ulin itay panigapumi, itugtug me ing espiritu mo, antimo ing titipang ampun kareting ayin mi. Ban pabanalana at para ke kami gawa na lang katawan ng pondaya ng ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang luptinawon ing piyena, king pamaylasang pon kamataya na kinwane ing tinape, pepasalamata na kaampon pinuri. Piraso ne ing tinape at tinwang naiti karingkeyang disiplo sat ngana, tanggapan yeti ikongan at kananye,
Itiying katawan ko ami dawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan kinwane ing kanis. Pasibayo pe pasalamatan ako ampon pinuri. Dinwang na kanis karingkayang disiplo sat ngana. Tanggapan ni iti ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talang anggang tipan. Ami bubu para ke kayot para karing sablang tao. Keta mi patawaran la ding kasalanan. Taptan niya iti ang ting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubliang bebe, Alleluia. Sinubliang bebe, Alleluia. Sinubliang bebe, Alleluia. Alleluia, Inyangeni gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ang poning pangasubli ng mebye, darawon mi ake kay ting tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matangpang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansanang ni sulu-sulu, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banala kapulungan mo ang makalaganap king meto yato. At keni inawas mong mitipon kaniting maligayang aldo, ning pangasubli ng mebye Kristong ginu, king kayang tutong katawan. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Florentino ing obispo mi, Ipasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo pari ang pontiakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan. Ganakan me ing anak mong Ipapa Francisco ay inutos mong makona kete king yato, ang tiningking binyag mete yakambe ng Kristo, merakayanan niya naman sana king pangasubli ng mebye. Ganakan mula naman ding kapatad ni aminuna ng pepay nawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mo na at ting sablang mayango na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alang angka. Ban kambe ning duwan na Virhen Maria ing induna ning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring duwan na apostol, lalong-lalo na Santiago, at ting sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod keka king keka banding panahon. Apurian ampon apaligayan na kasana, king kapamilata ng Heso Kristo, anak mo. King kapamilata ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Anting metong nga pamilya mahusta mo ngeni, king ipata mo nga tsuban mo. aming atsuban mo, sambaning nagyumo, natangkek kami
kay parisawal king tukso. Nay kapos, king maro. Ipagi, ipagi, Ikapos mo kami, King Sablang Maroko, ipa. Malugod mong ipagkaluping kapayapan, King panahon ni. Ban King kasopa ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa kaming parati King pamanalipa ning kasalanan. At mikabyos kami nga lang kasasagkulan, karisablang kaligaligan. Kabang panayan ng ponpagsadyan mi, ing panyatang ng mitnong ligaya ning talapangabos ni, Yesu Kristo. Kayan, kayo pa yan, kaligayan. Ngeni at kapilan man, ngeni at king kapilan paman. Maranatha, Maranatha, O Diyos sa ipami, ing ginuming Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sana babalikdan di ke kaming kainan at pamikasana, nunelawen mo ing ke kaming kayapan, ikasalpantayanan ing ke kang banalakapulungan, pamayapan met bilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyet mag-ari, manggaman kingalang angka. Amen. Ing kapayapaning kinumantabesan ng parati kay hayungan. At keka antemorin. Ipakit tamo ngeni ing misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, Niyo ing kordero ning Diyos, ing milalakoking kasalanan ning yato. Mapalad tamo itamong mayawos tanggap kayo, king panalakom yun. Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat tigkas miya yung panalangin. Nga mana mo, kumayap na ako. Amen.
kasalanan king ipasinod na. Alleluia, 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 alleluia. Bing anghel ka rin patutuanda. Ang urol ka rin at sulapa. Ni Kristong kakong kapanayan mabiyaya. Ke kayo muna ne karin Galilea. Ni Kristo tunepin mabiyaya. Aribing matagumpe pakalolo. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Manalangin tayo. O maganakang ipami, malugod meng lingusan ining balayan mo, antining pikaluban meng panibayong biye karing alang-anggang misteryo mo. Pagkalub mo naman sana, ing mipaligayan niya keka, king pangasubling miye, king tauling alto. Itiadwan mi kapamilata ng Kristo, kinumi. Amen. Let us become a true and concrete witnesses of the risen Lord. Kaya kayo nga po sa blang tinagon at may kisan netong kaniting misa, dakala salamat po. Kaya kayo nga. Ing kinuman tabeya kaya kayo, At kekaan at timurin. bendisyonan na kayo, ning lubos mayupayang Diyos, ing Ipa, ing Anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing misa may arine, umen ako king kapayapan, aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia. Induning maya pausok, anak mo ke kadororo. Ba't king malapit at king malawot, magdulap king ke kang sawup. Indubindong malahusok, induming tutu. Induna kaning mengabus, ading mikabus. Anak asinesemu, pisan metunganmu. Induning maya pausok, induming lusuk. Induning maya pausok, induming lusuk.